kami. Napayaan ini mahal sa pagpitikan. Alam itu kami sabut bigyan ninyo, pinangalan sa pagpitikan. District Commissioner sa Tamanggol, Inutong Katingunay, Payapurul Mate ini, Samiti Niralapang Supi, Sindi Allah, alam sa minutong lamang kita mampot. Salawi wala, DC Akimino, si Putrat, ini tunjang kecilan, Makiman Sangho, ini tun kecing halai, ini tethanai, Putrat ini tunjang kecilan, assistant, ADC level, executive magistrate, kami ini tunjang nasi tanggungan, kepai kelepen, DC ala wala tunjang. Lapan teman sangka satu bangsa ini kantor nirpakan mantan yang cuci baju bangsa pada nilo. Kalau lapan teman sangka long lembak putang tiga doa lapan ke Mitang, lapian betul.
Lang ke thang lo pelota arjudin lun ki lun pustame arjudin ko anin kang samne laso disiplina bangke nili tanali tu bensi chali porno lasi ladak akeja tu mama phamstame nami tu phan choro partik lo lapen risoi jam amai posi mili ke sarpimar pinalo posi sudane sarlo pustame kai ta ini ngalo ke risomar ko jang sil son se donai thangke sarpi pelo ta hola tha ke thang ta to sini ye dia lasi milita mane pena ansari lo lapen ini tum kai ta risoi jam ahot halo ini tum kemang ini tum akai kemang ziani pisikian zima Opisi tamzima, lapen ini tu mapaya po tu mapan, kosong si aman ke pathe bonzima, lapen ini tu mapia fuduhan, kosong si alam itu keke makam anten sebarjan tunten, ini tu mapran ke dam hezima, lapen ini tu mahoma saphan, kema ini tu ke dake karbiang se pose ini tu karbiang jati aphan, kosong si ini tu risoi jangan hut, kosong si ke paprang pon hezima lagi ini tu nasan adin hanto ke cari nang dia di nasi nang itu phanta nilihin pension ini ponzi nang itu ke cari aku sistemnya ini tu apa potong phan ini tu mafia potong phan cemat ha pensi lapen ini tu pen akhir ngatu phan kosong si ini tu aman kipipen ini tu makai bihe sistemnya ini tu ke paprang pon hezi phan ke ini tu dan bihe biso jangan long pensi ini tu cari ponoko Athema ini tu isiar talo pulote piso MG la penando ji di la sehala sobo pulote te non pensi ini tu ceri di pon energi la pen ini tu cethan cemu pon energi gosok si ini tu akai ini tu example pen ini tu pharate thek lok pen ini tu nabi separ jan pen thek lok pen gosok si ini tu akai karbi akai ta ini tu gosok si pakang pon thek jima lake riso exam hudhan loke charli nerja por lasi nami tunta da bihek thiek amu mar tunta do lasi nami tunkai ta pai po lam charju tu lapen phi pho lam charju tu lapen pilo ini tum ekeja pon ake ne tum an ang thek ne ake ini tum rindu nang po lasi ladak ini tum apa po tum dak do lasi pai po tum khana tuning wilo je ini tum asomar phan pulotam te itu kaita loge charli phan apor pinani athema ini tum cemata tahalo mane nelike duk o por nelike apang dam thek thelo nehala mame ki plang o por se apang dam thek cholo si ni tum ke duk o por se apang mane dam thek thelo hala bang kali ini tum kaita ini tum jong se cepat duk lo pulotam te kaita ini tum apang dam thek ji la pelada dolamara arat pen sistemnya au sumar ari sumar okor jang pen sistemnya nami tu mane arne ke themanu lage isi example ke nililo pini lada district commissioner hisabe nili karbi warthi puskame district commissioner hisab se nililo first karbi district commissioner lo la pen pini lada dak central committee president la pen secretary pension no la pen members ke doan la pen lada paito la pen Nimua puluntung ana phansta nami tum ke rangjiar istane nili phanta nami tum lokhmon athoram hoi pen ta ana me hujune nang hampi pontu la pen athema milita mamen penela sogelong kami di ladak nene radha tum dolo nitum kososi ke theke di nili tum postra long ingis ni inti ta amu theo ono ke inti ta adu dam se mati di intia kum bhari pen saki pen lo charli sipini la anu denkele dolo la si ini tu no ki thuni ari so ejama tu istame ki un e pala masya avelo la si pajo pen ini tu klek lote ladak lo ke charli ari so jam tu istame pajo pen sita ini ngalo akemang do nani ini ngalo thap joy thap het akimang donani halaso akimang jong se avilo purutan tenta lage apranda elo lasi ini tum dak logo chali aso martum phanchu dingrike nami tum ani ngalo nami tum amang heman no amang heman pensi ini tum emang heman pensi ini tum apranda nani emang ave pinten la pen ini tum ini ngalo thap joy pen amang ke heman jong se avilo purutan te majok ariso la pen ejang okor jang sitame
ini tu paprang la silada bihek thia kamu martum phan chuningri nang itu loge charli na peta unbor in not epai potum ta pilo donat avenon sitame ini tu phan iri ke nang thonlo hala tu mahir tu ne johang pensi ini tu paprang dam nang bo la pen bor inang bo la pen ini tu Nilimulat le district commissioner bang chok ji pukali niliketor ka pupala bang chok sitame ladang arisol jang tumpenta IAS officer IPS officer ACS officer na penta man unlo lasi nilikot ke unlo tamte nangli tumke la an arche ke beri people la ungere podi donato kalima kala unji lasi ladang Kita nilitum apa la pena populum pancuni rike ilitum esomar tu pan Arnam Chardong pipit nangji jenekol ilitum asomar ta pai pungkan ke akha somsi Chardong pinangi kopi posi Chardong pinangi jen itu malong pat nilitum kardiang long la pendola mara penstane asose officer manangi puke ilitum asomar tu phanta pai potu mane Arnam Chardong nangi la sinilikai ta ninje ber epai pobe purote itu aprang dam the ipi pobe purote te aprang dam the la pe tining ke hang la pe akemang do nangji la si pini la da nali to malong mamen pensi va pro la sonno ni nali to phan acha ta chipi moresta nili hi nanat pe la da pini na chetong run akorte inje anutin la pe dolamara idea ke do anutin akorte injir apai popuru tu phanta nilihin pen kaita ahir jume dolo lapen nangli tum akena hut jongsi peni dolo pulus tamte nangli tum niliphan phone nanglo ha hede te lake chok chelo nangli tum akitu ki sumpene do bustame natma network e do din pen phone nanglo no lapen nilikaita nangli tum phone ke din je phansi kaita to war cholang dinglo lapen Nili number nali tum nangchitin dun tamye 9101268972 9101268972 lahano nili number nome phang putupo 9101268972 9101268972 lahano nili number nali tum nani tobar pene ki sumut sitame pene rap hoy pela ki sum do sitame nami tum kai ta nali phan phona lo tame nami tum anjir nami tum ate nami tum apinu kai ta nami tum phone ke long je phansi so phang ding lo lasi pini nili lam the la ansi kam ton lo la pen non desike yin charong la ke ini tum Kadiang Autonomous Council IEMSAR ini tum along dolo di legal alam je the lagi ini tum phana guardian lo political guardian lo lasi alam ni tadi phan ani san ching hon pik ini kijang pu la alam ching hon ni phan lasi sar phan ta ni him pen ta kai ta hil jume de lo sar ansu se la nanglirat aso phan anse apna me kon thinji la pela so area development hakam hai de kon thinji phan sta me ni him pen kai ta nang cheram don bosar la pen ansu se ahil jume nanglit long sta pedona la an ji pen si ka to ka be phan ni hong ni pen kardom pi budget pen si ni lam the kam kam lo kardom Terangki Ramadhan Mukhyamantrian Kirtan terangki Mukhyamantrian Kirtan terangki Ramadhan Mukhyamantrian Tirti lektepi Kalipatan Mukhyamantrian Suni Dewan Nangrikan Tirti lektepi Malang ing tipi Sarthi lekte Mukhyamantrian Bapuranto Bilokhimandawan Jonami Rang Pipi Mandawan Wildan Terang Pia Buntu Malongi Pipi Pipi Sampai lagi Mandawan
Sa mobile lagi. Waisong Teran. Mili Kropi. Atun Pura Darsang Teran. Gapurang Toki Lokhi Bonggawan. Atun Pura Jonangi Rong Pipi. Kolapani Lokhi Bonggawan. Ketong Doan Nori. Đây cái đồ này. Cardom. Cardom đây cái đồ này phần đó. Cardom. Cardom đi. Cardom. Bukimon sa mga long klepa pupang yang cingmi klepa. Oh, pini ke ilitum karbiang longarat lapen ladak dolamara havar lapen bikheke ke ladak ilitum hempu ahem kupan pini ke bang long pot ning charong pik lapen ladak ha ladak kecheng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ing thir jira son sineli thek long lapen ladak ke bang pen ke an se ining ta ing thir eta son se thek long la se pini arni ke la ka do ka ve karbia rat lapen dak dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phan chor par pik lo dak nili ke bang long apot sitame lapen nili ladak pini ke bang ke ladak hempu pen ta nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason phil pe ne la hai litum akaching hone chief minister dr himanto biswa sharma si scheme pe nang andeng pon nang jipulo la sinili tum pini spot nang ke langlo acha ka scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen ka do ka ve dolamara rat la pen dak lokhimon aphan ke kroya korte ingtir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri Labang sokam min tu lam penceng panji. Salam. o nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo Amount thani man. kadoka ve ladak ke 5 crores a scheme la pen ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli a scheme ta nilitum non cheklo jon baga philo pulo tang te nilitum prabjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pe ni nang le alo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai nang po la pen spot lang dam tu pul se nilitum pini spot along ke bang pen se hala sorting pen se nilitum plan and estimate bonai pen se government of assam atum phanilitum joma pipo Scheme ke pipi ni. scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako deng pon thu pon tum belek ta total son place scheme do ji la dak main ke la dak mondir ang song lo la pen hala field development akama hai ta hala dak aling bernang le tuma tek long lo penang an ki chun che dolang hala hai ta pachun pon je Ona jige ding pen patai fasin tu. o prabjin penang polake botor bokan jong si mesen lo pulo dong te mochek lo pen non ke arve janglang la se mochek lo pen si nilitum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nilitum pini penta process kori pon lo la pen estimate pe neta nilitum joma allo non ke cheng nangi pulo tang te la mochek lom pen ke cheng pon po la pen nang le Towards tame kitang te ning kan sita so selo la so tha nani. tobar ke tang te pot ke nili pini la dak thek long lo athema nili ta non headlang ke join la pen pini wang pen thek long lo la he phan ta ke patang ji la pen scheme deng pon nangi pulo tang te nilitum chief minister an pale po pale pencil high scheme ta patang ji phan si chuning ri pon ang litum rat hoi pen ta